Rumah Sakit Sultan Suriansah Banjarmasin nang terletak di kawasan Jalan RK Ilir, Banjarmasin Selatan, merupakan rumah sakit milik dari pemerintah Kota Banjarmasin nang ke depannya harus berkembang secara baik. Sehingga diharapkan adanya inovasi, yaitu pengembangan-pengembangan nang bisa mengembangkan rumah sakit daerah nang akhirnya menjadi pilihan warga wayah ingin mendapatkan pelayanan kesehatan. Rumah Sakit Sultan Suriansah Banjarmasin yang terletak di kawasan Jalan RK Ilir, Banjarmasin Selatan merupakan rumah sakit milik dari pemerintah Kota Banjarmasin nang ke depannya harus berkembang secara baik. Sehingga diharapkan adanya inovasi, yaitu pengembangan-pengembangan nang bisa mengembangkan rumah sakit daerah akhirnya menjadi pilihan warga wayah ingin mendapatkan pelayanan kesehatan. Keinginan ini disampaikan Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Muhammad Isnaini wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Kamis 7 November 2024. Menurut politisi Partai Gerindra ini, bila rumah sakit ini terus melakukan pengembangan, maka akan berimbas pada pendapatan asli daerah. Memang tidak seluruhnya berobat ke Sultan Suriansah. Akan tetapi, tentunya kita berharap bahwa rumah sakit ini harus menjadi tuan lah di tempatnya seperti itu. Nah, inilah yang ingin kita sampaikan ke Dirut rumah sakit agar bisa mengembangkan tentang rumah sakit ini sendiri. Tadi ya bicara dalam konteks pendapatan, ya tentunya kita berharap bahwa rumah sakit sebenarnya bisa juga apa, mengembangkan diri dan bisa mendapatkan pendapatan yang lebih besar lagi di tahun yang akan datang. Dan kita juga dalam segi bagaimana sarana dan prasarana tentu akan kita backup lah, kita dukung agar rumah sakit ini bisa berkembang secara baik sehingga seluruh pelayanan yang dibutuhkan oleh masyarakat itu bisa tercover di Rumah Sakit Sultan Suriansah. Muhammad Isnaini memadahakan segala sarana nang ada di Rumah Sakit Sultan Suriansah Banjarmasin telah mendapatkan dukungan dari Dewan Banjarmasin. Tinggal pengembangan layanan kesehatan nang harus dilakukan oleh Direktur Rumah Sakit tersebut. Jadi, Sultan Suriansah sebetulnya secara sarana itu sudah kita dukung gitu, sehingga mereka sudah juga apa, membangun yang namanya ruang apa, pelayanan terpadu seperti itu. Jadi kalau kemarin kan tidak ada misalnya ruangan untuk cuci darah. Nah, karena kan yang ada hanya di apa, Ansari Saleh, Rumah Sakit Ulin. Nah, kita berharap rumah sakit daerah Kota Banjarmasin juga bisa, apa, meniru itu dan bisa, apa, melayani tentang cuci darah. Nah, itu sudah disampaikan oleh direktur dan ada ruangannya. Tinggal untuk sarana sudah ada, prasarananya yang belum. Nah, jadi kita juga tadi mencoba menggali bagaimana inovasi-inovasi yang disampaikan oleh direktur utama selaku pimpinan di sana untuk bisa mengembangkan diri. Muhammad Isnaini menyatakan Dewan Banjarmasin sangat mendukung dalam pemenuhan segala peralatan untuk segala keperluan pelayanan di Rumah Sakit Sultan Suriansah Banjarmasin agar bisa memberikan pelayanan terbaik bagi warga nang ingin berobat ke rumah sakit milik pemerintah kota ini.